Good morning, سابع. Today, Miss, we are starting the grammar and the grammar in conversation, and they are about the comparative and superlative adjectives. رح ناخد عن ال adjectives، لكن رح أحدد نوعها، the comparative اللي هي صفات المقارنة and the superlative اللي هي صفات المفاضلة. خليكي متذكرة سابع المصطلحات الموجودة عندي هون لأنه رح نستخدمها بدرسي. Now before we start سابع، we have to know the word syllables. الآن في عندي كلمة syllable اللي هي مرت عليكي بالسنوات السابقة، كنا دائما نحكي إنه هي معناها مقاطع. Now we have to know that the syllable is a part of a word or the word that has a vowel sound. فأنا ال syllable عندي أو المقطع هو جزء من الكلمة and it has a vowel sound. شرطي بأنه يكون في vowel sound, and we have to highlight sound because it is important سابع to know that the syllable has a sound, not a letter. دائما لما أكون بدي أقسم مقاطع الكلمات بكون بركز على صوت ال vowel مش على الحرف، بمعنى أنا بركز على الأصوات مش على الكتابة. Now how can we count the syllables in a word? We can say that the numbers of times that we hear the sound of a vowel is the number of the syllables of the word. فالعدد المرات يلي بسمع فيها صوت ال vowel أو أحرف العلة هي نفسها عدد المقاطع في الكلمة. Now let's take some examples. We have the word hospital. Now in hospital we have three vowel sounds. برجع بعيد لك سابع، أنا ما بتفرج على الأحرف وإنما بتفرج على الأصوات. Now we have hospital. So hospital has three syllables. We have the word fight. شوفي سابع، نطقتها بمرة واحدة فقط وكان في عندي صوت vowel واحد. So fight has only one syllable. We have the word Jordan. Now we have Jordan. So it has two syllables. We have the word independent and it has four syllables. And finally we have the word see. الآن شوفي سابع، كلمة see اللي هي مثال بيثبت لي إني أنا بختار عدد ال syllables بناء على الأصوات مش على الكتابة. الآن في عندي كلمة see، it has two vowels، فيها بكتابتها two vowels E and A، لكن لما لفظتهم سابع كان عندي C، so it has only one vowel sound، وبالتالي C has only one syllable. طيب، الآن ليش أنا مهم إني أعرف عن ال syllables before starting with the comparative and superlative adjectives؟ خلينا نبدأ بشرح درسنا لحتى نعرف أهمية ال syllables. Let's start with the comparative adjectives أو صفات المقارنة. Now we use the comparative adjectives to compare between two or more persons or things using adjectives. فأنا في عندي to compare مقارنة ما بين شخصين أو شيئين، المهم إنه أنا بيكون في عندي طرفين مقارنة، and in the comparison we are going to use the adjectives. رح أستخدم بهاي المقارنة ال adjectives أو الصفات. Now let's start with the first example. Rana is 165 centimeters tall and Hala is 175 centimeters tall. الآن في عندي هنا Rana and Hala، فأنا هنا we have two persons and we want to compare between them. بدي أقارن ما بينهم. Now we can see that Hala is taller than Rana. الآن شوفي سابع، أنا استخدمت ال adjective tall، ولحتى أعبر إنه حلا أطول من رنا أضفنا ER لل adjective وأضفنا كلمة than، فصارت في عندي حلا is taller than رنا. Let's take another example. Now we have a red car and that red car is made in 2017. We have also a green car and it is made in 2019. Now if we want to say which one is newer، أي وحدة فيهم هي الأجدد، we will say that the green car. خلينا نعملها بنفس الطريقة، ال adjective ER and than، فرح تصير عندي the green car is newer than the red car، هي أجدد من السيارة الحمراء. الآن بدي إياكي تنتبهي سابع إنه أنا new and tall التنتين كانوا عندي one syllable adjectives، التنتين بيحتووا على syllable واحد، على مقطع واحد، وبالتالي رح نعتبرهم short adjectives لأنهم بيحتووا على مقطع واحد، رح أسميهم short adjectives أو صفات قصيرة. فنرجع نراجع. الآن أنا في عندي one syllable adjectives، short adjectives، لما كنت بدي أعمل comparison أو اللي هي المقارنة باستخدامهم، we added er to the adjective and then we used than، وكان في عندي أطراف المقارنة على قبل وبعد ال adjectives. طيب، let's go now to the comparative adjectives. نفس الموضوع، لكن هون بدي استخدم long adjectives، صفات طويلة أكثر من مقطع بتحتوي. Now if we say that the red car is 14,000 JD and the yellow car is 20,000 JD. Now we can see that the yellow car is more expensive than the red car. شوفي سابع، أنا هون في عندي expensive، خلينا نعد المقاطع مع بعض أو syllables. We have expensive, so it has three syllables. فهون أنا ما بستطيع إني أحكي إنه هاي ال adjective هي short adjective، وإنما it is a long adjective. الآن لما يكون في عندي adjective طويلة مثل expensive، we don't add er at the end. بدل ال er رح نستخدم more قبل الصفة ونضلنا على استخدام than، فرح تصير عندي the yellow car is more adjective than. طيب، so here we have expensive which has three syllables. فأنا صار في عندي مس لما أكون بدي أقارن، إذا كانت عندي ال adjective قصيرة بنستخدم ال adjective معها er and than، وإذا كانت في عندي long adjective رح نستخدم more adjective than. طيب، الآن لحد هون أنا سابع وأنا بحكي عن ال comparative adjectives أو صفات المقارنة، كلهم كانوا عندي أنا ما بقارن ما بين طرفين أو شخصين. الآن let's go to the superlative adjectives أو اللي هي الصفات المفاضلة. طيب، now the superlative adjective سابع to say that something or somebody has the highest quality or the adjective، بمعنى إني أنا بدي أعبر فيهم إنه هذا الشخص أو هذا الشيء له الخاصية بشكل أكبر من الآخرين. فأنا بدل ما أقارن بين طرفين رح آخذ طرف واحد فقط وأحكي إنه هو بيمتلك هاي الصفة أكثر من أي طرف آخر. Now let's take an example. خلينا نشوف مثال لحتى نفهم. Now the girls of grade 7 are 155 centimeters tall and حلا is 160 centimeters tall. الآن في عندي they are all, the whole girls are 155 and only حلا is 160، وبالتالي أنا هون ما بقارن ما بين البنات وحلا، بدي أحكي إنه حلا هي الأطول ما بين بنات صفها. شوفي سابع شو رح نعمل، رح نحكي حلا is، وبدل ما نستخدم taller رح نحكي حلا is the tallest in the class. فأنا صار في عندي ال adjective مع est بدل ال er وقبلها the. حلا is the tallest in the class. Another example, the red car is made in 2021 and the other cars are made in 2015. الآن بدي أقارن من ناحية الحداثة، مين الأحدث فيهم. الآن في عندي the red car is made in 2021 and the other cars are made in 2015. فأنا في عندي السيارة الحمراء هي الأجدد بينهم، بين كل السيارات. أنا ما بقارن، أنا بفاضل بعطي السيارة الحمراء إنها هي فيها الصفة أو النصيب الأكبر من صفة الحداثة. فرح تكون عندي، خلينا نعمل نفس الطريقة، the red car is the، في عندي ال adjective new بدنا نضيف لها est، فرح تصير the red car is the newest. وشوفي هون نتذكر انه انا عندي tall and new, they are both of one syllable، التنتين فيهم syllable واحد، فهم short adjectives. فأنا لما أكون بدي أعمل superlative adjective بال short adjectives، بالصفات القصيرة، بنستخدم the, the adjective and est. طيب، لو كان عندي long adjective سابع، خلينا نشوف شو بدنا نعمل. The red car is 20,000 JD and the other cars are 5,000. الآن في عندي هنا السيارة الحمراء هي سعرها 20,000، 20,000، and the other cars, all the other cars، كل السيارات الثانية بالمعرض أو بالمكان، they are only 5,000. وبالتالي أنا السيارة الحمراء بدي أحكي إنه هي الأثمن أو الأغلى سعرا، فأنا ما بقارن بينها وبين السيارات الثانية، وإنما بعطيها المفاضلة بهاي الصفة. بدي أحكي إنه هي بتمتلك هاي الصفة أكثر إشي. فرح نيجي نحكي the red car is the most expensive. تذكري لما كنا نعمل comparative كنا نحكي more expensive، هون أنا ما بعمل مقارنة وإنما مفاضل، فراح نستخدم the most expensive. الآن سابع، ليه ما أضفت EST على expensive؟ Because expensive has 3 syllables, so it is a long adjective. طيب خلينا نعمل مراجعة على كل إشي حكيناه سابع. في عندي هذا الجدول بلخص لي اللي حكيناه بالأمثلة السابقة. Now in the comparative adjectives حكينا ال comparative اللي هي المقارنة ما بين طرفين أو شخصين، فأنا ما بعمل مفاضلة بأنه هذا الإشي هو له الصفة الأكبر، وإنما بقارن ما بين هذا الإشي وإشي تاني، ما بين هذا الطرف وطرف تاني. حكيت سابع انه انا رح يكون عندي كل التقسيم بتعتمد على the numbers of او the number of syllables in the adjectives، عدد المقاطع بهاي ال adjective. رح اقسم لك اياهم سابع ل one syllable، two syllable adjectives and more than two syllables adjectives اللي هي 3 or more. خلينا نبدأ بال one syllable adjectives اللي سميناهم short adjectives. الآن في عندي ال adjectives اللي فيها مقاطع قليلة أو اللي هي سميناها قصيرة، اللي فيها بس one syllable، مثل large، hot، cruel، small. كلياتهم مشان أعمل مقارنة باستخدامهم we will use the adjective plus r and than. فرح تصير مثلا the adjective big. خلينا نشوف my house is bigger than her house. الآن في عندي مقارنة comparison between my house and her house، فإحنا استخدمنا big أضفنا لها er and than. My house is bigger than her house. Another example, in Egypt the weather is hotter than in Jordan and my friend's painting is nicer than mine. شوفي مس عندي big, hot and nice كلياتهم one syllable adjectives. طيب خلينا نشوف إذا كان في عندي long adjective، لكن ما رح أروح لل two syllables، رح نخليها لآخر إشي ونروح على اللي هي more than two syllables، ال adjectives أو الصفات اللي فيها أكثر من مقطعين، يعني فيها 3 or more syllables. For example miss we have beautiful, difficult and expensive. لأن إذا بدي أعمل مقارنة we will use more plus the adjective plus than. For example, in the game that I play, level 3 is more difficult than level 2. الآن في عندي مقارنة ما بين level 3 and level 2, and level 3 is more difficult than, more adjective than. هيك أنا بكون قارنت ما بين level 2 and level 3. Now modern cars are more expensive than old cars. هون في عندي مقارنة between the modern cars and the old cars، فحكينا the modern cars are more expensive than, more adjective than. طيب كمان مرة بال comparative رح يكون في عندي short adjectives اللي هم فيهم only one syllable، رح يكون في عندي er مع ال adjective ورح يكون في بعدها than. بحالة ال long adjectives إذا كان في عندي صفة طويلة، كيف بحكم إنها هي طويلة؟ إنه رح يكون فيها 3 syllables or more، 3 مقاطع أو أكثر، رح نستخدم more plus the adjective plus than. فأنا بدل استخدام er بعد ال adjective رح أحركها لقبل ال adjective وأحولها ل more. ضل عندي سابع العمود اللي بالنص. الآن في عندي the two syllable adjectives. احنا حكينا عن ال one syllable عن المقطع، وحكينا عن الثلاث مقاطع وأكثر، فأنا في عندي هون الخانة اللي بالنص اللي هي فيها مقطعين. الآن لما يكون في عندي two syllable adjectives سابع رح نستخدم، رح نقسمهم لنصين. جزء منهم رح نعامله على انه one syllable adjective، يعني رح نعاملهم على انهم صفات قصيرة فنستخدم معهم er مع than، والجزء الثاني رح نعاملهم على انهم long adjectives فرح نستخدم معهم more مع than. الآن في عندي مثلا هنا the adjective happy. الآن happy has two syllables، فيها مقطعين، رح أعاملها على إنها short adjective، يعني رح أضيف لها er مع than. فرح نحكي last year he was happier than this year with his birthday presents. طيب خلينا نشوف هنا famous. Famous برضو فيها two syllables، لكن مع هيك ما بستطيع اني احكي famouser، وبالتالي رح نعاملها على انها long adjective. He is more famous than the artist in his age because of his skills. فأنا هون two syllables جزء منهم طبعا بنحفظهم حفظ، بنقسمهم جزء منهم as short adjectives والجزء الثاني بنعاملهم as long adjectives. Let's go now to the superlative adjectives اللي هي أنا بعمل فيها مفاضلة، يعني بحكي إنه هذا الإشي أو هذا الشخص فيه الصفة الأكبر أو النصيب الأكبر من هاي الصفة. الآن رح نعمل نفس التقسيم السابع، one syllable، more than two syllables اللي هي 3 or more، وفي عندي بالنص two syllables. One syllable يعني short adjectives، رح نحكي the plus the adjective with est. For example, my house is the biggest in the neighborhood. أنا بيتي هو الأكبر في الحي. أنا هنا ما بقارن بين بيتي وبيت حدا تاني، وإنما حكيت إنه هو الأكبر بالحي كامل، فأنا أعطيته المفاضلة بهاي الصفة. We can also say Africa's weather is the hottest, and my friend's painting was the nicest in the class, that's why she won the competition. طيب نروح لل long adjectives اللي هي it has 3 أو they have 3 or more syllables. الآن بهاي الحالة رح يكون في عندي the most plus adjective، يعني بدل استخدام ال est رح ننقلها لهون ونحولها most، فرح تصير عندي the most plus the adjective. So we can say in the game that I play, level 3 is the most difficult. هون بال slide اللي قبل السابع كان في عندي مقارنة ما بين level 2 level 3، هون أنا بحكي إنه level 3 هي الأصعب الأكثر صعوبة. Cars that are manufactured by this company is the most expensive in the world. السيارات اللي بيتم تصنيعها من خلال هاي الشركة هم الأغلى في العالم كامل، فأنا ما بقارن وإنما بحكي إنهم هم إلهم هاي الصفة بشكل أكبر. طيب ب two syllable السابع رح نعاملهم زي ما عملنا بال comparative، جزء منهم نفس الجزء اللي كنت بعامله على انه short adjective بال comparison او بال comparative رح اعاملهم على انهم short بال superlative، ونفس المعامله كمان مع ال long adjectives. يعني كان في عندي happy، حكينا happier than، الان بال superlative رح تصير the happiest. He was the happiest person in his birthday party. Famous، حكينا اني انا ما رح احكي famouser وانما رح احكي more famous، فانا نفس الاشي رح اعملها بال superlative واعملها على انها long adjective. He is the most famous artist in the Arab world, everybody knows him. طيب الآن ضل عندي آخر جزئين من درسي سابع اللي هو ال irregular adjectives. في عندي بعض ال adjectives بتكون غير منتظمة، بمعنى اني انا ما بستطيع اضيف لها er او est. مثلا في عندنا ال adjective good، لما اجي بدي اعمل فيها comparative رح نحكي better than، بال superlative رح تكون the best. Bad بال comparative رح تكون worse than، بال superlative رح تكون the worst. Let's take an example. My mark is، بدي احكي انه انا علامتي افضل من علامة صديقتي، ما رح نحكي is gooder than وانما is better than my friend's mark. وإذا بدي أعمل superlative ما رح نحكي my mark is the goodest، وإنما رح نحكي my mark is the best in the class. آخر جزئية سابع عندي رح تكون using as plus adjective plus as. يعني خلينا نشوف مثال. This TV show is as useful as the one we watched yesterday. الآن لما استخدم as مع ال adjective سابع بالحالتين أو قبلها وبعد ال adjective، هذا معناته إنه they are both useful and they are both have the adjective as equal. يعني إنه أنا هذا البرنامج مفيد بنفس القدر اللي برنامج شفناه امبارح إفادته، يعني التنين متساويين بهاي الصفة. فأنا كل إشي حكيته بالدرس من قبل كان في عندي مقارنة، كان في طرف له هاي الصفة أكثر من الأطراف الثانية، لكن هون لما أستخدم as معناها إنه they are equal، هم متساويين بهاي الصفة. فأنا البرنامج هاد هو مفيد، ونفس الإشي بنفس قدر إفادة البرنامج اللي شاهدناه البارحة. This TV show is as useful as the one we watched yesterday. وانتبهي سابع انه انا هون useful استخدمتها لحالها، يعني بدون more مثلا او most، وانما حطينا ال adjective لحالها بدون اي اضافة. طيب لو كان في عندي negative مع as، شوفي سابع، This TV show is not as useful as the one we watched yesterday. الآن لما كانت عندي as بدون not كان معناها انه they are equal. لما استخدم not هنا قبلها معناها they are not equal but they are both useful. معناها انه هذا البرنامج والبرنامج اللي شاهدناه امبارح الاثنين مفيدين، لكن هم مش متساويين بمقدار الإفادة. طيب مين اللي رح يكون عندي أفيد سابع؟ شوفي مس، This TV show is not as useful as the one we watched yesterday. هاد معناته إنه دائما الطرف الثاني هو اللي له قدر أكبر من ال adjective. يعني هون بهاي الجملة معناها إنه the show we watched yesterday is more useful than this show. كمان مرة سابع، حكينا لما يكون في عندي as plus adjective plus as معناها إنه they are both equal، متساويين بهاي الصفة. أما if we added not يعني رح تصير عندي ال structure not as adjective as، معناها انه they are not equal، هم مش متساويين بهاي الصفة. طيب مين اللي رح يكون له مقدار أكبر من الصفة؟ دائما الطرف الثاني، الطرف اللي بعد ال structure بعد as. فأنا هون كانت عندي this TV show is not as useful as the one we watched yesterday، معناها انه أنا البرنامج يلي شفته امبارح كان مفيد أكثر من البرنامج هذا. ف the show we watched yesterday is more useful than this show. خلينا ناخذ مثال تاني لحتى نتأكد إنه فهمنا. لو حكينا مثلا cats are not as fast as rabbits، الآن في عندي as adjective as، وشوفي هون ما حكينا faster ولا the fastest، استخدمنا fast ك adjective لحالها بدون أي suffixes. طيب أضفنا لها هون not، فأنا they are not equal، ما رح يكونوا متساويين بالسرعة. مين اللي رح يكون أسرع؟ دائما الأسرع أو اللي ماخذ الجزء الأكبر من الصفة هو الطرف الثاني، الطرف اللي بعد ال structure. فرح تصير عندي هون لو أنا بدي أصيغ هاي الجملة بطريقة ثانية، we will say that the rabbits أو rabbits are faster than cats. هم مش متساويين لأنه الأرانب هي أسرع من القطط، وبالتالي rabbits are faster than cats. So by that سابع we have reached to the end of our class. Thank you for watching and have a great day.